Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ажьырныҳәа 25 рзы имҩаԥысыз аҳақьымцәа рконсилиум излаҳәо ала, аԥыза-министр Александр Анқәаб игәабзиара аиӷьхара иаҿуп. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ихдырра цқьоуп, дызхәышәтәуа аҳақьыми иареи еицәажәоит. Иахәҭоу амедицинатә цхыраара иҭара ишаҿыц иаҿуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны, араионқәа зегьы рҟны аус руеит изакәанымкәа иқәыргылоу амаинерқәа русура аанкылара иаԥҵоу аштабқәа. Аҳәынҭқарра Ахада идҵаҟаҵара амш аҽны иҳаҩсыз ахәашаз, Гәдоуҭа араион ахадарахь ааԥхьара рыҭан ақыҭақәа рхадацәеи араионтә еизара адепутатцәеи, азинхьчаратә усбарҭақәеи аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымца» амчахаҭарнакцәеи. Аизара аазыртыз араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа иазгәеиҭеит, иааидкыланы ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, араион аҿгьы ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәараз аҭагылазаашьа даара ишыуадаҩхаз. Инарҭбааны абри азҵаара иалацәажәеит анаҩс иқәгылаз Гәдоуҭатәи араион афымца нхамҩа аиҳабы Игор Лабиеи Амшын Еиқәафымцамч аинженер хада Ҭемыр Кациеи. Урҭ рҳәеит, амаинерқәа русура аанкыламзар, афымца нхамҩа ааха ӷәӷәа шаиуа, уи ашьақәыргыларагьы даара ишыуадаҩхо. Ақыҭақәа рхадацәеи араионтә еизара адепутатцәеи иазгәарҭеит, зегьы еицхырааны ари апроблема шыӡбатәу. Иҳаҩсыз хымш, аԥсшьара мшгьы налаҵаны, араион аҟны иаԥҵоу аштаб имҩаԥнагаз аусурақәа ирызкуп Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра иазнархиаз анҵамҭа. Афымцамчы иадҳәалоу аҭагылазаашьа аиӷьтәра анапхгара рҽазыршәоит, ишдыру еиԥш, еиҳарак ахьанҭара астанциа еиҵақәа ироуа зыхҟьо амаининг фермақәа роуп. Урҭ ихықәгылоу аҭыԥқәа реилкааразы, насгьы урҭ рҿыхразы Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа аназыгӡо Баграт Боџьгәа иаԥиҵоит акомиссиа. Уи иалахәуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, Амшын Еиқәафымцамч Гәдоуҭатәи аҟәша анапхгара, ақыҭа ахадацәа. Хымш ҵуеит иаалырҟьан агәаҭара иалагеижьҭеи. Ироуз аинформациа ала, 34 обиект ашәҟәы иарбоуп. Идуу аферма аарԥшын Брыԥшь ақыҭа абизнес знапы алаку рҟны 1000 рҟынӡа иқәгылан. Аԥшәма иацәажәан, амаинерқәа русура ааныркылоит. Афымца цәаҳәақәа атрансформатор аҟынтә инеиуаз ҿахҵәаны апломба аадырхуеит. Иара убас Лыхны ачаифабрика ҳәа иахьашьҭоу ирбеит 1000 инареиҳаны аппаратқәа, аха уахь аҩналара рылымшеит, аԥшәма дрықәымшәеит. Уахь инеиуаз афымца цәаҳәақәа аҿахырҵәоит, апломба аадырхуеит. Иара убас Гәдоуҭа ақалақь амашьынаҟаҵарҭа ҳәа иахьашьҭоу аҳәынҭқарратә обиект аҟны изакәанымкәан иқәгылоуп амаинерқәа имаҷымкәа. Атрансформатор иқәгылаз рҟынтә акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра хәҩык ироуеит алашара. Ҳаннеи, амаинерқәа аус руамызт, аха уи аҿы иаанымгылеит, афымца цәаҳәақәа ҿахҵәаны апломба аадырхуеит. Иара убас иакәшан Хаԥсҭа ирбеит акатран зауадгьы. Ааигәа инхоз рҟынтәи ироуз аинформациа ииашамхеит. Хыԥсҭа ақыҭа аблокқәа ахьыҟарҵо ацехқәа ԥшьба ирҭааит. Руак аҟны иаҳбеит амаинерқәа иқәгылаз рыдагь иҵегь аҿыцқәа рзы аҭыԥ шыҟарҵоз. Аԥшәма иҳақәшәаз, ари сара истәым, ахылаԥшра асҭоит акәымзар ҳәа ҳаиҳәоит. Ари аобиект иаҭаан ирбахьан мызкы аԥхьаҟа, аусура ааныркылахьан. Ажәакала, хымш рыла 21 ферма русура аанкылан. Иаҭааит Абгархықә, Дәрыԥшь, Лыхны, Хыԥсҭа, Оҭҳара. Аҭагылазаашьа цәгьахеит, ҟалашьа амӡам, ыҟаӡам. Ҳара афермақәа ахьыҟоу ҳнеины ихҵәаны, икабельқәа амхны, апроводқәа амхны, убас иҟаҵо ҳаауеит. Ауаагьы хәыҷык изгәамԥхозгьы ҟалеит. Ари макьана уаҵәгьы, уаҵәы ашьҭахьгьы абри аҿҳәара, апрезидент ииҳәаз ала, ҳара Черноморэнерго ҳаиҳаба адҵақәа иҳарҭаз наҳагӡоит. Насгьы ирацәаӡаны иҟоуп аҩнқәа рҿы. Ҩба, хԥа, хәба. Аҟәа, рҿынӡа ихыҟоу рацәоуп. Урҭ рҿынӡа макьана аинеира цәгьоуп. Амаругақәа аарԥшаауеит, ауаа аарԥшаауеит иҟазҵо. Убригьы нас имаҷӡам. Инеицуҵагылаз зегьы ирацәахоит уигьы. Алҵшәақәа шԥаҟоу алашара аганахьала ишәырцәаз, аихшьала ҟашәҵозар? Алҵшәа амоума? Иамоуп. Уи аподстанциақәа рҿы убоит, уаанӡа иҟаз анагрузкақәа, иахьа ианыҟаҳҵаз аамышьҭахь ишылаҟәу убоит. Афымца цәаҳәақәа рыҿблаара иахалагаз иахҟьаны аамҭала аграфик алагалоуп, ҽнак ҩынтә алашара дырцәоит. Акомиссиа аусура ахьынӡацо, уи аихшьаала ҳауеит Гәдоуҭа араион иалсны ианырбалак ашьҭахь. Илона Анқәаб, Асҭамыр Аиба, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҿы ҩымш ирылагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа рылкаақәа дырзааҭгылоит ҳкорреспондент Енвер Арџьениа зыҿцәажәаз Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны иҟаиҵаз ала араион аҿы иаразнак еиҿкааны абра аштаб, аштаб напхгара иҭоит араион ахада, нас уа иалоуп алахәылацәас иҟоуп ашәарҭадара амаҵура, апрокуратура, амилициа, Черноморэнерго, ателехәаԥшра аҟынтә акорреспондентцәа абас ҳаицын, хымш рыҩнуҵаҟала, нас ҳраион аҿы иаҳа идуу афермақәа ҳәа иԥхьаӡаз 31, 33 ыҟан, убарҭ рҟынтә хымш рыҩнуҵаҟа 29 ҿаҳхит, уи иашаҵәҟьаны, нас ҳахьнеиуаз, аиаша ҳҳәап, уи иаҳа ҩба-хԥа ҳакәӡам, убра иреиҵыз џьара заҵәык 20 ацара ыҟан, егьырҭ 300, 400, 800, 1000 абриаҟара амаинерқәа ахьықәгылаз акәын. Нас изгәамԥхоз ыҟан, хымԥада, нас акгьы ахыҵым ҳәа зынӡаск ҳаилызкаауаз ыҟан, иҟан, нас сара ара гәнаҳа сҳәар сҭахым, иҟан убас џьара-џьара уаанӡа иразҳәахьаз абра аԥсуа телехәаԥшрала, нас алаҳәара анрырҭа, иаҿызхыз ауаагьы, нас урҭ рыӡбахәгьы уҳәароуп, иаҿызхыз ауаа, убас ҩыџьара-хыџьара ҳахьнеиз, иахаҿыхқәаз ыҟан, егьырахь, нас абас ҳаилибакааны, абас иҟаҳҵеит, уажә абра даҽа ԥшьыџьара иаанхеит, абарҭ идуқәоу ҳәа иаҳԥхьаӡо ԥшьыџьара иаанхеит, иахьа убрахь ицеит, убарҭгьы ашьыбжьҭахьынӡа нас иаҿыхны абас иҟалоит. Егьырахь нас сара аҩнқәа рҿы иҟоуп, уи иаҳӡаӡом, ԥшьба, хәба, 10 ахьықәгылоу ҳажәлар ашҟа схы нарханы исҳәарц исҭаху убриоуп. Ажәлар аԥеиԥш бзиа, анцәа, аԥсуа жәлар аԥеиԥш бзиа шәыманы анцәа шәҟаиҵааит. Ари афымца хымтәаауа Урыстәыла умтәоуп. Ҳхәыҷқәа ашколқәа рышҟа инеиӡом, онлаинла абас аурокқәа мҩаԥаргоит, астудентцәа убас еиԥш иҟоу аҳәара злашәаҳҭо акызаҵәык, абри маинӡа ҳаирҳәаз, ара ҳахәшәтәырҭаҿ иҟоу ижәдыруоуп, алашара аныцәалак убра акапельница зхагылоу, убри даара ҳҭагылазаашьа иахьа иуадаҩуп, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ԥсуак иаҳасабала абри сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, абри хәыҷык иаанаҳкылап. Гагра араион Бзыԥ аҳаблаҿ иаҿыхуп 17 майнингтә ферма, убри алагьы 10 мегаваттк афымца мчахы иақәиҭыртәит. Уи иалҵшәахеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны Гагра араион ахадараҿы изакәанымкәа афымца мчы зхы иазырхәо раарԥшразы иаԥҵаз аштаб аусура. Ажәабжь иацырҵоит Гагра аус зуаз ҳкорреспондентцәа. Амаинерцәа русура аанкыларазы Гагра араион аҿы иаԥҵоу аштаб иалоуп араион ахадареи, аҩныҵҟатәи аусқәеи, ашәарҭадаратә маҵзуреи, апрокуратуреи рхаҭарнакцәеи, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи. Раԥхьатәи агәаҭарақәа ирылагеит Гагра араион Бзыԥ аҳаблаҿы. Бзыԥ араион аҿы имаҷӡам, нас анкьа иҟақәаз азауадқәа дуқәа, абазақәа, убарҭ азауадқәеи абазақәеи рҿы ауаа изрыман абри акриптовалиута аиуразы афермақәа. Урҭ зҭәу, иара афермақәа зҭәқәоу изныкымкәа-ҩынтәымкәа уажәраанӡагьы, иахьа уажәраанӡагьы ҳрацәажәахьан. Ҳаилызкаазгьы ҟалеит, ҳаилызымкаазгьы ҟалеит. Иԥшааны иҟаз абарҭ афермақәа иҿыхан рызегьы, ҳара ҳамчала. Иҿыхаз афермақәа рҟынтәи апломбақәа аҭан, уажәы ахылаԥшра ҳаҿуп. Алхас Барцыц иажәақәа рыла, Гагра араион аҿы 105 мегаватт ахархәара норманы иахьыҟоу, 122 мегаватт рхы иадырхәоит. Иаԥҵоу аштаб аусзуҩцәа дҵаны иқәдыргылоит афымцамч ахархәара 17 мегаватт рыла аиҵатәра. Бзыԥ аҳаблаҿы имҩаԥыргаз мышктәи агәаҭарақәа алҵшәақәа аадырԥшит. абарҭ 17 аферма иаҿаҳхыз убарҭ рымацара 10 мегаватт уи иахьа иҳарцәеит ауп иаҵанакуа. Абри иааиуа амшқәагьы адҵа иҳарҭаз ала 17 мегаватт ҭаҳарцәыроуп. Уаанӡагьы ҳнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳгәы каҳажьӡом, ауаа рацәажәарагьы ҳақәшәароуп, рыгәшәымшәгьы ҳҳәароуп, еилаҳкаароуп дара рҭагылазаашьагьы, ҳара ҳҭагылазаашьагьы еилыркаароуп. Колхида араион аҿы ф-фермак аҿыхуп, иахьазы агәаҭарақәа цоит Пицунда. Гагра араион ахадара ражәақәа рыла, иааиуа амшқәа рзы Ҵандрыԥшь аҳаблаҿгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟагьы ирымоу аинформациа ала амайнинг фермақәа маҷымкәа иқәгылоуп. Иазгәаҭатәуп, Ҵандрыԥшь аҳаблаҿы афымца мҩангага ааха ахьаиуз иахҟьаны, Гагра араион ҭыԥқәак рҿы алашара шрымам иахьазы. Ҵандрыԥшь иҳамоу уажәы апроблема, уи абри акриптовалиута аиура ахь, аганахь иаҵанакӡом. Уи абри алиниақәа дуқәа иҳамоу, убра апроблема ҳауит, уажәы агәыԥ, афымцалашаратә аусзуҩцәа уа аус адырулоит. Иахьа хәымҽхан аҟынӡа убри апроблема нарыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Гагра араион ахадара излаҳарҳәаз ала, афермақәа зегьы русура аанкылара дҵаны ирымоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иааныркылоит амаруга рацәа ахьықәгылоу афермақәа. Арҭ амшқәа рзы зегьы иреиҳау афермаҿы иаҿыхан 3000 аппарат. Аштаб имҩаԥнаго агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа раан аҿагылара азҭо амаинерцәа ҟалар, афымца еихшагақәеи амаругақәеи рықәгара иалагоит. Уи аҩыза алыршахоит Аԥсны Жәлар Реизарахь инашьҭу азакәан апроект иахәаԥшны адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла Аҟәа араион аҿы иԥшаауп акриптовалиутатә обиектқәа жәба. Урҭ зегьы аҿыхуп. Ақалақь афымцеимадара иахьаҵанакуа иалкаауп иара убас ф-ҭыԥк, урҭгьы аҿыхуп. Гәылрыԥшь араион аҿы иаҿыхуп 2 мегаваттк рҿынӡа згоз акриптофермақәа хԥа. Очамчыра русура аанкылоуп ҩ-обиектк. Кындыӷ ақыҭа акриптофермақәа хԥа ҿыхуп. Кәтол ақыҭан иԥшаауп аус зуаз аобиектқәа хԥа. Иара убас Ҭоумышьи Лашькьындари иаҿыхуп ҩ-криптофермак. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки рыла иаарԥшуп, русура аанкылоуп 37 обиект, иаҿыху амаругақәа зегьы неизакны 23 мегаватт рҿынӡа афымцамч рхы иадырхәон. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҟны ари амчыбжь азы иазгәаҭоуп акоронавирустә ҿказы ПЦР атестқәа ахьыргало апункт ҿыц аартра. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Мышқәак рыла аҳабла ҿыц аҟны ковид-19 азы ПЦР анализқәа арҭаларц ахьрылшо апункт аартра азгәаҭоуп. Уи аҭыԥ азалхуп уаанӡа ацхыраара лас астанциа ахьыҟаз. Уажәы уаҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Уа хәыҷык ауада еиқәыршәатәын, нас ремонтқәак ҟаҵатәын, аҟаҵара иаҿуп, мчыбжьык рыҩныҵҟа иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь ахарџьала уи ахада дҵас иҳаиҭан, ҳаҿуп. Амедперсонал иара ақалақь иаҵанакуа ахәышәтәырҭақәа рҟынтәи иҟаҳҵоит абригадақәа, инеины иганы, ну, адежурство ҳәа иҟаҳҵоит, асааҭ 9 инаркны 11 аҟынӡа, нас рхы иақәиҭуп уи, русурақәа рахь ицар ауеит. Убра иҟарҵоит убарҭ анализқәа иара ақалақь иатәу ауаа, прописка, ақалақь аҿы апрописка змоу. Аҟәа ақалақь аҿы акоронавирустә ҿказы ПЦР анализқәа ахьарҭаша акымкәа ҭыԥқәа еиҿкаауп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳәынҭқарратәқәа реиԥш хаҭалатәиқәагьы. Аха ачымазара зыхьуа зегьы урҭ аҭыԥқәа рҿы агәаранқәа ирықәгыланы имыԥшларц азы иӡбан аҳабла ҿыцгьы ауааԥсыра ахьрыдыркыло апункт аартра. Ауаа ахьырацәахаз азыҳәан ҳәа, даара аҳақьымцәеи амедикатә еиҳәшьцәеи аусутә рацәаны ирауеит. Уи дара астационар аҿы ишьҭоу ауаа ачымазцәа рбарыма, арҭ егьырҭ ачымазцәа амбулаторно инеиуа рбарыма, еихьӡаӡом азыҳәан, ақалақь аиҳабы аилатәара ҟаиҵеит, аҵыхәтәантәи аилатәараҿы убыс иҳаӡбеит, ПЦР анализқәа иааҳартырц еиҭа апунктқәа. Уажәы иҳарҭеит, азин ҳарҭеит 160 рҟынӡа анализқәа аҵара. Ақалақь иахьаҵанакуа. Ари зыӡбахә ҳамоу апункт аартхоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ахыбраҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва инхо ҳџьынџьуаа рхеилак аиҳабы, агәыҳалалратә фонд «Амшра» ахаҭарнак Беслан Агрба акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы уахгьы-ҽынгьы аус зуа Аԥснытәи аҳақьымцәа ирзишәеит 6 миллионк рҿынӡа аԥара. Ари апрограмма иаҵанакуеит иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамза 1 инаркны ԥхынҷкәынмза 31-нӡатәи аусура. Аԥаратә цхыраара рыҭан 361-ҩык Гәдоуҭатәи агоспиталь азона ҟаԥшьаҿы аус зуа аҳақьымцәа, иара убас 21 Аҟәа ақалақь аҿы. Ари апрограмма инақәыршәаны 14-ҩык ареспубликатә санитартә лабораториа аусзуҩцәагьы ирзыҟаҵан аԥаратә ҳамҭа. Урыстәыла Аладатәи арратә аокруг иатәу архәҭа аруааи Аԥснытәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи еицымҩаԥыргеит абнаҿы абылрақәа рырцәаразы аҽазыҟаҵарақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аладатәи арратә округ официалтә саит. Аҽазыҟаҵарақәа раан уи иалахәыз аспециалистцәа иаадырԥшит иҳараку рпрофессионалтә ҩаӡара. Иара убас амедицина аусзуҩцәа ирылшеит ианаамҭаз раԥхьатәи ацхыраара аҟаҵара. Амца арцәаҩцәа рхы иадырхәеит ҳаамҭазтәи атехника. Абас еиԥш иҟоу Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Урыстәыла Аладатәи арратә округ аруааи еицымҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа анаҩсгьы ирыцҵахоит. Атәыла аҩныҵҟа аԥсабаратә былрақәа ралмыршара аҭагылазаашьа аҭҵааразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ажәалагала ҟанаҵоит ахылаԥшра аҭаразы аусҳәарҭа бжьаратә гәыԥқәа аԥҵазарц. Аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, ари аҩыза аформат иалнаршоит амцакрақәа ралмыршаразы еиҳа еиҿкааны аусурақәа рышьақәыргылара. Аусбарҭа ҷыда аусзуҩцәа ргәы иҭоуп аекологиазы аҳәынҭқарратә еилаки абна нхамҩатә усбарҭеи аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамчи, иара убас ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи рахь ари аҩыза ажәалагала аҟаҵара. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа идәықәҵоуп 51 271 тонн иназынаԥшуа ацитрустә шәырқәа. Урҭ рахьтә иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын 14-нӡа аҳәаа иахыган 24 639 тонн инарзынаԥшуа мандарина. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы. Иара убас, Аԥснынтәи аҳәаа иахыргеит 2250 тонн иназынаԥшуа араса, 815 тонна инеиҳаны ахәырма, 1000 тонна иацны афихуа, акиви акәзар, 13 343 кьыла. Маиҟәаԥ имҩаԥысит абиблиотекатә фондқәа рҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәеи урҭ рыӡбашьеи ирызку анаука-практикатә конференциа. Уи мҩаԥыргон Москвеи Санкт-Петербурги рбиблиотекақәа рспециалистцәа. Уи афорум ҳарак иалахәын Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ахаҭарнакцәагьы. Урҭ аконференциаҿы аԥсуа библиотека ашәҟәтәы фонд иазкны ажәахә ҟарҵеит. Аконференциа ахыркәшамҭаз иҟаҵан ажәалагала аԥсуа фонд ахарҭәааразы. Уи иабзоураны Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ҳамҭас иаҭан 300 тематика еидызкыло ашәҟәқәа. Амза 19 рзыҳәан ҳара иҳауит, служба ПЭК ала ашәҟәқәа аарышьҭит, Шәача ишыҟоу, зегь рыхә шшәоу, ҳара ҳнеины ишаагараны ишыҟоу ҳәа. Уа аграницаҿы амзызқәак цәырҵын, вице-премиер ихаҭыԥуаҩ дҳацхрааит, таможникцәа ҳацхрааит, апроблема ӡбахеит, ашәҟәқәа Аԥсны иааҳгеит. Ианааҳарт, ҳара иаабеит ҳзыргәырӷьоз фонд ахәыҷқәа рзы, арҵагатә шәҟәқәа ауниверситет азы, арҵага шәҟәқәа ашколқәа рзы, аха акака-акака екземпляр роуп, енциклопедиақәа, асахьаркыратә литература, художка ҳәа зырҳәо, блок-блокла иугозар, абас 8-10 рхарҭақәа, аха дара хыԥхьаӡарала 252 хьӡы змоу ыҟоуп, аха ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара 330 екземпляр ыҟоуп. Ара иаабоит ари афонд алҵшәа шоуа, избанзар, ҳара имаҷны ашәҟәқәа ааҳхәоит есышықәса, уи аганахьала амлашьра ҳамоуп, ижәдыруазар сҭахуп, ажәлар зегьы ашәҟәқәа ҳзаахәаӡом. Имаҷны иаауеит, аха ара ҳара иазгәаҳҭаз ауп иҳзаарҭиз. Ари афонд, иуҳәозар урысшәала, активныхоит, аԥхьаҩ доуеит, убри зегь реиҳа ҳара ҳаргәырӷьоит. Хаҭала ашәҟәаԥхьаҩцәеи, абиблиотека аусзуҩцәеи, акультура министрреи, зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Дегтиарова, генеральный директор Бибкома, иара ихаҭыԥуаҩ Андреи Барвенкови, абри аҩыза ҳамҭа дуӡӡа амилаҭ библиотека ахьӡала иахьаҳзаарышьҭыз. Ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аӡынтәи аԥышәарақәа ирылагеит. Аханатә ажьырныҳәа 18 инаркны аԥышәарақәа рыҭира азгәаҭазҭгьы, аепидемтә ҭагылазаашьа инадҳәаланы аԥышәарақәа рыҭира мчыбжьык иахыган. Ачымазара ҿкы иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы ауниверситет аҟны аҵаратә процесс иалагалаз аиҭакрақәа аԥышәарақәагьы рныԥшит. Абжьааԥны аӡынтәи асессиа ажьырныҳәа мза алагамҭаз акәызҭгьы, аҵараиурҭа напхгара ирыдыркылаз аӡбамҭала аԥышәарақәа рыҭира ииаган ажьырныҳәа мза 25 рахь ҳәа азгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура аиҳабы Џьамбул Инџьгиа. Аԥышәарақәа ишазгәаҭо ала, аректорат ишаӡбаз ала, Аԥсны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥҟарақәа иахьынӡаҳалшо ҳрықәныҟәоит, агруппақәа ауаа рацәа меизарц азыҳәаны ишьақәыргылоуп аграфик, группа-группала еихшоуп астудентцәа. Уи зыҟаҵо убриоуп, нас иаҳбоит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа, ачымазара аԥырӷәӷәара, убриоуп изыдҳәалоу убри аграфик. Егьыс аԥышәаратә сессиа иахьа инаркны иалагеит. Уанӡагьы декабр анҵәамҭазгьы иҟоуп аԥышәарақәа азҭаз, аха абри аҭагылазаашьа маҷк иануадаҩха, аректорат иаӡбеит иҵегьы маҷк наҟ инахарц, убри азы 18 рзыҳәан ҳалагар акәын. Ианар 18 рзыҳәа, аха иӡбан даҽа мчыбжьык иахыгазарц, иаҳа аҭагылазаашьа маҷк еиӷьхап ҳәа иазгәаҭаны. Ишԥамҩаԥыслои аԥышәарақәа? Аԥышәарақәа, ишысҳәаз еиԥш, имҩаԥыслоит ишаҳбац еиԥш. Иҟоуп онлаинла имҩаԥысыз аԥышәарақәа, аха иазгәаҭатәуп, онлайн уи иаанагаӡом зегьы-зегь ус имҩаԥысуеит ҳәа, мап. Иҟоуп хадаратәла амаҭәарқәа, иаҳҳәап, афакультет аҿы еиуеиԥшым, иаҳдыруеит, ахырхарҭақәа ыҟоуп, иарбан занааҭзаалакгьы иҟоуп хадара зуа амаҭәарқәа. Убарҭ, хымԥада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит. Аԥышәарақәа ирылагеит, ус анакәха, астудентцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуеит, иарбан билеҭу исықәшәо, изеиԥшрахозеишь сҭакқәа? Абарҭ азҵаарақәа роуп еиҳаракгьы астудентцәа уажәы изызхәыцуа. Убас иахьа афилологиатә факультет аҟны ахԥатәи акурс астудентцәа ирҭиуеит аԥсуа бызшәа аметодика маҭәарала аԥышәара. Сариа ари аԥышәара дазыхиоуп, аамҭа рацәак ақәмырҵкәа лызҵаарақәа рҭакқәа ҟалҵахьеит. Сара иахьа исықәшәеит абилеҭ аномер 10, уаҟа ианыныз аԥсуа бызшәа аметодика аԥышәара ҳҭиуеит иахьа. Аметодика иазкыз азҵаарақәа, аурокқәа еиуеиԥшым арҵаҩцәа рызнагара, арҵаҩы иплан ашьақәгылашьа уҳәа инамаданы зегьы ҩны салгахьеит. Уажәы сахәаԥшуеит, еиуеиԥшым агхақәа ҟасҵазар, исыриашарц сгәы иҭоуп. Астудентцәа рбилеҭқәа шьҭырххьеит, иргәаладыршәоит рызҵаарақәа рҭакқәа. Уи аамҭа ҳхы иархәаны арҵаҩы лгәаанагара еилаҳкааит. Астудентцәеи сареи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара ҳабжьан. Аԥышәаратә билеҭқәа заа ирысҭахьан, рҽазыҟарҵатә еиԥш алшарагьы рыман. Убри аҟнытә сақәгәыӷуеит, аԥышәара бзианы имҩаԥысып ҳәа азгәалҭоит лара. Аԥышәара мҩаԥысуеит иахьа, нас, ҳашашьцылац еиԥш акәӡам, ас еиԥш иҟоу уаҩралатәи аԥышәара абжьааԥны еиԥш акәызҭгьы, имҩаԥаҳгон, иаҳҳәап, аиҭаԥышәара анымҩаԥаагоз, аха иахьа актәи аԥышәара злакәу алагьы ҩрала имҩаԥаҳгоит, избан акәзар, ус иаҳа астудентцәеи арҵаҩцәеи реимадара аамҭа рацәаны иақәырӡхаӡом азыҳәаны, ианырыҩлак ашьҭахь сара изрымысхуеит рқьаадқәа, сара исырҽеиуеит, ирҽеины, нас рыхәшьарақәа сасны ирасҳәоит. Аамҭа рымоуп сааҭк инеиҳаны, сааҭк инеиҳаны хызҵаарак рҭак, ахьынӡарылшо аҭак ҟарҵоит. Аилибакаара, аицхыраара, уи анаҩс иуоуа адыррақәа ииашаны рхархәара, хымԥада, аԥышәара алҵшәақәа ирныԥшуеит ҳәа азгәалҭоит Милена Ламиаԥҳа. Ҳара иахьа аԥышәара ҳамоуп, хымԥада, зегьы астудентцәа ргәы шыхыҭхыҭуа еиԥш, саргьы сгәы хыҭхыҭуан, егьа уҽазыҟауҵаргьы, уи агәы ахыҭхыҭра сара сгәы иаанагоит зегьы ирыцуп. Убри аҟнытә, нас, ҳара иахьа ҳалагеит аԥышәара аҭира. Сара исықәшәеит аԥышәаратә билеҭ аномер 12. Уа иҟоуп хызҵаарак, актәи азҵаара еилоу урок хкы, аҩбатәи аҩныҟатәи адҵа рыҭара, ахԥатәи зегьы еицаҳзеиԥшу, нас, аурок аплан ашьақәыргылара. Хымԥада, нас, арҭ сара сҽазыҟасҵон атемақәа аҩны, аха иахьа убыс иалҵит, нас, ҳарҭ зегьы ҩрала имҩаԥаҳгоит аҟнытә, арҭ азҵаарақәа зегьы рҭак ҳҩыроуп. Убри аҟнытә рыҩзҵаарак ҭак ҟасҵахьеит, ахԥатәи арҵаҩы иплан ашьақәыргылара, убри саҿуп анагӡара. Арҭ аҭыԥҳацәа рбилеҭқәа шьҭыхны рызҵаарақәа рҭакқәа аҟаҵара иаҿызар, Салима Ӡиӡариаԥҳа лгәы хыҭ-хыҭуа лаамҭа дазыԥшуп. Лара имӡакәангьы ҳалҳәеит ари амаҭәар маҷк ишылцәыцәгьоу. Ари раԥхьатәи сԥышәароуп, немец бызшәа иасҭоит иахьа, убри аҟнытә. Быҽшԥазыҟабҵоз, арҵаҩи бареи шәеимадазма? Ҭелла ҳаимадан, насгьы адҵақәа ҳалҭеит, аҩны ҳҽазыҟаҳҵон. Ибцәыцәгьоума бара ари азанааҭ анапахьы аагара? Аҩны сахьтәоу, схала ашәҟәқәа санрыԥхьо исцәыуадаҩуп. Сара исҭахуп ауниверситет ахь аныҟәара, избанзар ара еиҳа исцәыманшәалоуп. Минуҭқәак рнаҩс аԥышәара бымоуп, изеиԥшрои бгәалаҟазаара, бгәы хыҭ-хыҭуа базыԥшума? Аиеи, сгәы хыҭ-хыҭуеит, избанзар сшәоит, схала сҽазыҟасҵон аҩны, насгьы ари бызшәа сара ус ибзианы исыздырӡом, убри аҟнытә даара сшәоит. Иазгәаҭатәуп, актәи акурс астудентцәа рзгьы аԥышәаратә сессиа аграфик инақәыршәаны ишымҩаԥысло. Уи иалахәхоит акомиссиа, иара убас Аԥсны Ахада Иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Астудентцәа ироуа ахәшьарақәа ирыбзоурахоит хәыда-ԥсада зҵара иацызҵо, мамзаргьы ахә ахызшәаало зусҭцәахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишьақәыргылоуп Аҟәа ақалақь аџьармыкьа хадеи Аҟәа ахәҭратә комплекс Сухумприбори русуразы аграфик ҿыц. Уи азы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ақалақь ахада Беслан Ешба. Аџьармыкьа хада аус аулоит амҽыша, ашәахьа, аҩаша, Аҟәа ахәҭратә комплекс Сухумприбор аԥшьаша, ахәаша, асабша. Аҟәатәи аунитартә наплакы аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха ҵхагәаны инаркны ажьырныҳәа 26 асааҭ 10-нӡа аӡыршәтә аанкылахоит. Ажәытә ҳабла, авокзал, Адыгаа рымҩа, ВМ, ақалақь ацентртә хәҭа, аџьармыкьа, Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа. Уи зыхҟьаз Алашарбага аҳаблаҿы хыџьара аӡымҩангагақәа ахьыԥжәаз ауп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ажьырныҳәа 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Уахынла 5 градуск иԥхаррахоит, ҽынла 10-15 градус ҟалоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.